Yang untuk semangat tadi kali ini. Hei. Silakan. Ya. Aman ke dulu. Awas, satu kontekan, ketemu. Periksa dulu kontekan dulu, ketemu. Wah, untal ni. Ada untal ni, yang ada duit. Untal ni, untal. Untal ni.